Pek acayip köy. Onı bilesizmi, bir tarafı dağ, bir tarafı deñiz. Ortadan kete Kefe, Sudaq yol tura. Dağda partizanlar, tepede samolötlar, deñizde parohod, a köyniñ içinde lemseler. Postoyanno ateş içinde edi köy. Bir kün anam ağlap qaytıp keldi, bilmeyim anda varğan, partizanlarnıñ komandirini tutqanlar. Adı Ceppar eken, familiyası neşindir Kolesnikov. Ağızını, ellerini artına bağlap, ağızına da navoz qaptırğan. Atmaya alıp kettiler. Atmaya alıp, öylende köyde attılar o adamı. Bir kün ölen yatqanımda, Krovatımda pencerege qarşı. Pencerege kelip ekinen sableni elini qoydı. Birisi qap-qara sıca, birisi rıjiy. Vse tatarca laf eteyler. Dey, kirmeyik olara. Anda, gırt, yaş balalar qorqarlar. Men, gırt, bileyim, anda anahtar, kireyik arana, sığır sağıp pıstalayıq, olur. A men uje qorqıp, paralizovat etken meni. Saba anam uyansa, men bolsam bem-beyaz ölü gibiyim. Babam hasta yata edi, on yedinci mayda anam haber keldi, anamıñ ana tarafı eski Qırımlıdır. Haber keldi, kak budto nemseler otstupat etkende, bütün yarı-yarıya eski Qırım halqını öldürip ketkenler dep. Qartanam başladı ağlamaya, qartanamıñ bütün qardaşları, bütün nesi o yanda. Başladı ağlamaya, netmege. Anam araba yekmege bileydi er bir şeyni. Araba yekip, bir özü tügül, köydeki kimniñ soyu bar Eski Qırımda, qadınlar oturıp bir araba kettiler Eski Qırıma. On yedinci mayda olar ketken olsa, on sekizinci maysa saba bizi köyden çıqardılar. Oğlan qardaşım boynuna Quran astı, ablam. Ölende çıqtıq. Endigi mezarlıqqa kelgen soñ, o bir qartanam qorantasınen qoşulmaz edik. Olar başqa maalede, biz başqa maalede yaşaydıq. Bize ruhset bermediler qoşulmaya. Olar o yanda tavuq soyıp pişirgen, bize aş ketirdiler, aşattılar, a qoşulmaya, bir yerde olmaya ruhset bermediler. Öyle de biz çıqtıq, yanımızda bir babamdan ğayrı kimse yoq. Men postoyanno mına qapı açıq olğanda qapınıñ ögünde durayım, baqayım, bir yerde anam körmem eken, ögümizden de poyezdlar kete bere. Sıra-sıra poyezdlar o yandan bu yandan kete. Men deyip te baqayım, belki anamnı körürüm, anamnı taparım dep. Bir kün baqsam, men bir taraftadım, qarşıda qapıda anam duruy. Başladım ana, ana bağırıp ağlamaya, o da o yandan balam, balam bağırıp ağlay, a poyezdlar kete. Polevod qamçasını qamçınen netip kire, Ey, turıñlar, işke yürüñler, ayda, qoy ögüne, ayvan kibi alay kiti, ana-babaları tarlaya, pamağa çalışmaya, biz balalar qalıyıq. Başlandı hastalıqlar. O, bilmeyim ne içündir, çoq balalarnıñ közleri ağrıydı. Közüm mına aftalarnen qapalı oluydı. Açamaydım közlerimi. A onı yuvmaya, baqmaya ana yoq, kimse yoq. Öyle endi otur edim kör kibi. Tiften ana, ablam da, men de hastalandıq. Sıcaq büyük, yatayıq. Anam ğarip ağlay, ne yapacağını bilmey. Balam, ne isteysiñ aşamaya, dep soray bir şeyler. Men de sanki dersiñ bar, menim közüm ögünde er daim köyde olğanımızda dolapta qapaqlı sanıñ içinde çiberek, ne, öyle şeyler közüm ögünde dura, öyle şeyler isteyim. Olar da yoq. Anam ne aşaysıñ degenim, anama prânik dedim. Anam ğarip yüregi netti da, ne yapacağını bilmey. Anau buğdaydan anam çekilgen buğdaydan netip prânikler tögerek, hamırı tögerek netip etip, tögerek prânik forması yapıp, tava yoq, çapanıñ başına qoyıp pişirip. Anam bayınsadan çıqqan soñ, bilmem ne qadar yattı, keldi srazu almaya. Babam daa türmede. No, direktorımız de, ocamız da, a, ocamız da bizde bir barakta yaşağan qoñşumız, tatar Enver oca. Anama dedi, Uryaniye, çıqtım bayınsadan, alıñız yaramay, bütün tatarlarnıñ alı yaramay. Bunda, govorit, ne de olsa, aç tügüller, çıplaq tügüller. Ocalarım menim, men de baqarım, qayd eterim, poka sen balayı alma, qaldır. Tekrar özüñ kelseñ, ayağa, tekrar ayağa qalqsañ, soñ alırsıñ. Aktivnıy inisiativnik olğan soñ da, bilgen soñ meni şeerde bütün derslerimi alıp taşladılar. Bir gruppaya, bir stavkaya qaldırdılar. Bir stavkaya çalışayım. Aqay yoq, para yoq.